gweithdy digidol hwn, rydym am drafod y Cemeg Ffynhonellau Dŵr. Byddwn yn edrych ar sut mae amgylchedd y ffynhonnell yn effeithio ar ansawdd y dŵr. Ond cyn i fynd i fanylder am ansawdd ein dŵr, rydym yn edrych ar sut mae'r dŵr yn cael ei ddefnyddio yn y gymdeithas. Mae dŵr yn hynod bwysig i oroesi'r bodau byw ar y ddaear, trwy yfad, byw ynddo neu amsugno. Heb ddŵr, ni fyddai bywyd ar y ddaear yn bosib. Fel bodau dynol, mae'r ffordd rydym wedi defnyddio dŵr wedi newid dros amser. Un adag, dŵr oedd y prif ddull o gludo nwyddau a phobl dros y ddaear. Mae bellach yn cael ei ddefnyddio fel ffordd o greu trydan. Bod ei swyddogaeth wedi newid, mae'r dŵr dal yn fod yn hanfodol i'r ffordd o fyw. Rydym wedi creu arolwg ar-lein i chi ddweud wrthym faint o ddefnyddiau ar gyfer dŵr gallwch chi ei feddwl amdanynt. Ceisiwch feddwl am rhai opsiynau creadigol. Cymrydwch seibiant yma, hitio pause, ac cliciwch ar y gyswllt ar y gwefan i ddod o hyd i'r arolwg. Cadwch logad ar ein Twitter i weld pa atebion yr oedd y pobl eraill gweld pa mor greadigol oedd eich atebion chi. Rydym wedi dewis ychydig o enghreifftiau am sut mae dŵr yn cael ei ddefnyddio am cymdeithas heddiw, o'r defnyddio traddodiadol y maes amaethyddiaeth a thrafnidiaeth, i ddiffodd tân a chynhyrchu trydan. Y defnydd mwyaf cyffredin y mae nifer yn meddwl amdano gyntaf yw dŵr yfed, ond pam bod angen dŵr ar ein corff? Caiff ei ddefnyddio mewn cymaint o ffyrdd fel gwelwch ar ochr dde'r sleid. Dyma'r rhesymau mae'n rhaid i ni fod wedi ein hydradu trwy'r amser. Y ffordd fwyaf sylweddol y mae ni'n corff yn defnyddio dŵr yw yn y gwaed, lle mae dŵr yn ffurfio tua hanner ein gwaed. Mae'r gwaed hefyd yn gyfnodol i symud meddylion i'r mannau lle mae ei hangen yn y corff. Mae dŵr hefyd yn allweddol o ran fflysio cynhyrchion gwastraff allan o'n corff yn ein iwrin. Rydym wedi trafod pam rydym angen dŵr, ond sut mae'n dŵr yn cyrraedd ni? Mae'r gylchred dŵr yn broses naturiol sy'n digwydd drosodd y rhosod. Oediwch y fideo fan hyn a gweld os allwch chi roi'r 4 cam yn y trefn cywir. Dyma fo'r trefn cywir. Da ni'n dechrau efo anweddiad. Mae egni'r haul yn cynhesu'r dŵr, wneud iddo fo anweddu i'r awyrgylch. Unwaith mae'n cyrraedd yr awyrgylch, mae'r dŵr yn oeri ac yn cyddwyso i ffurfio cymylau. Mae'r cymylau yma'n llenwi ac yn llenwi a maen nhw'n llawn dŵr. Maen nhw'n gollwng y dŵr yn ôl lawr i'r ddaear, fel dywodiad neu glaw. Wrth i'r glaw ddisgyn mae'n casglu ar y ddaear mewn afonydd, llynnoedd a chefnforoedd, a mae'r 4 cyfan yma'n digwydd tro ar ôl tro ar ôl tro, yn symud dŵr o amgylch y ddaear. Da ni am ganolbwyntio ar y 2 camol yma, dywodiad a chasgliad, glaw ag afonydd a llynnoedd. Dyma'r 2 gam sy'n rhoi priodweddau gwahanol i'n dŵr. Wrth i'r dŵr disgyn o'r atmosffer, mae'n glanio mewn ardaloedd a wahanol fathau creigiau a ffryddoedd. Mae'r dŵr yn llifo trwy'r pridd a'r creigiau ac yn hydoddi rhai cemegion naturiol, fel halan mewn dŵr môr. A fydd dŵr yn cymryd cemegion neu beidio yn dibynnu ar y math o dir mae'n llifo drosto. Y 2 fath fyddwn ni'n sôn am yw tir mandyllog a thir di-fandyllog. I drafod mandylledd, neu yn Saesneg porosity, mae angen i ni wybod beth yw mandyllau. Tyllau bach iawn mewn arwyneb yw mandyllau. Efallai eich wedi clywed amdanynt, oherwydd mae gennym ni rai dros ein croen. Maent yn rhyddhau chwys ac olew ar ein croen, i reoli tymheredd y corff ac i gadw'r croen yn iach. Ond nid ar y croen yn unig mae mandyllau. Mae rhai creigiau gyda mandyllau hefyd. Mae hyn yn golygu gallu dŵr fynd i fewn iddynt a hydoddi gweddillion cemegiol sy'n bresennol. Gall faint o'r cemegyn sydd wedi ei hydoddi newid priodweddau'r dŵr. Unau newid blas, neu gall effeithio pa mor dda mae'n dargwydd o trydan. Dyma animeiddiad byr gan gwmni sy'n cynhyrchu offer trin dŵr, sy'n dangos sut mae creigiau di-fandwll yn atal cemegion rhag mynd i'n dŵr. Mae'n dangos sut nad yw'r dŵr yn gallu rhedeg i lawr trwy'r graig i'r cemegion yn y pridd oddi tano. Yn hytrach mae'r dŵr yn rhedeg lawr i'r afon neu'r llyn agosaf. Rydym wedi gweld sut mae cemegion yn cael eu cadw allan o'r dŵr, ond sut maent mynd iddo. Ar ein gwefan, mae yna gyfarwyddiadau gyda'r cyflwyniad hwn am sut yn wneud arbrawf ymarferol gan ddefnyddio offer yn y cartref. A fyddai'n dangos sut mae'r cemegion yn mynd i mewn i'r dŵr.
Gallwch oedi'r fideo yma i wneud yr arbrawf nawr, neu wneud pan dyn ni wedi gorffan. Rydym wedi gweld yn awr sut mae cymegion weithiau yn gallu mynd mewn i'n dŵr, ond nid ydynt pob tro. Felly beth mae hyn yn olygu i'r dŵr? Mae hyn yn arwain at dŵr yn cael ei alw'n dŵr calad neu'n dŵr meddal. Ychydig iawn o gymegion sydd mewn dŵr meddal, sy'n golygu bod y dŵr caled yn cynnwys cymegion naturiol da ni fod yn trafod. Yma yn Ogledd Cymru, mae gan rhan fwyaf ohonom dŵr meddal. Mae hyn yn golygu nad yw ein dŵr yn cynnwys llawer o gymegion, ac nid oes calch yn croni yn ein peirianna golchi dilla, golchi llestri ag ati, wrth i ni ei defnyddio. Pam bod gennym dŵr meddal? Wel, mae'n un o ddau reswm eitha pwysig am hyn. Yn gyntaf, da ni'n cael lot o law yn yr ardal. Mae hyn yn golygu bod cronodiad y cymegion yn isel. Ddech chi'n meddwl amdano fo fel squash? Mae'r squash yn allan o'r botel, mae'r blas a'r lliw yn gry. Byddai'n ychwanegu mwy o ddŵr, mae'r blas a'r lliw yn gwanhau. Mae'r math o graig hefyd yn yr ardal yn cael effaith. Yn ardaloedd fel Bethesda, Llanberis, mae gennym ni cerrig fel llechi. Da ni'n gwybod pa mor dda ydi llechi cadw dŵr allan, oherwydd mae gael ei ddefnyddio ar toiau dros led y byd. A mae hynna'n stopio'r dŵr rhag mynd o dan y ddaear i'r pridd. Nid yn unig y byd naturiol sy'n effeithio ansawdd ein dŵr ni. Mae gennym fel bodau dynol prosesau a all newid yr amodau yn ein dyfrffyd. Gwneud rhai hein yn fwriadol, gyda bwriadau da ond gallant arwain at ganlyniadau anfwriadol, tra bod eraill yn cael ei gwneud ar ddamwain ac gallant fod yn drychinebus. Mae rhai o'r ffactorau bwriadol hyn yn cynnwys trin ein dŵr, yfed, i all gadw'n glir o bacteria a chymegion niweidiol, ond gallu driniaeth gadael cymegion diogel ar ôl. Mae pyllau nofio yn defnyddio clorin i gadw mlaen, yna mae'r dŵr o'r pyllau sy'n cynnwys clorin yn drin ei ffwrdd i'n dyfrffyrdd, ond mae'r cynodiad mor fach fel bod dal yn ddiogel. Bod rhain yn ffactorau eitha bach, gellir gwneud pethau mwy fel dargyfeirio cwrs afon i osgoi ardal halogedig. Gall ffactorau damweiniol amrywio'n fawr, ynghyd â effeithiau. Gall rhai damweiniau fel tanwydd yn gollwng o longau ddigwydd heb i neb ar fwrdd llawn wybod, tan bod yn rhy hwyr a mae'r bywyd gwyllt yn yr ardal wedi cael ei effeithio. Gall ffermwyr sy'n defnyddio gwrtaith i dyfu cnydau gael ei ddal allan gan gawodydd glaw annisgwyl. Yn golchi'r gwrtaith ac newydd ei dryn i'w wasgaru i ffwrdd. Mewn ardaloedd lle fydd mwy'n gloddio, mae cymegion a oedd yn ddwfn o dan y ddaear wedi cael ei dwyn i wyneb ac yn cael ei hydoddi wrth i'r dŵr rhedeg dros y creigiau'r priddoedd o ddaeth i'r golwg. Ffactor arall, a raddfa fwy, yw'r newid mewn pH a achosir gan nwyon y gwydr. Fel y trafodwyd yn ein gweithdy blaenorol, mae carbon dioxide yn yr atmosffer yn hydoddi yn ein moroedd a'r cefnforoedd, gan wneud iddynt fynd yn fwy acidig a hydoddi cymegion eraill oherwydd y newid mewn amodau. Sut ydyn nhw'n gwybod beth sydd yn ein dŵr? Mwyn sicrhau bod ein dŵr yn ddiogel, mae'n aml yn cael ei brofi am bresenoldeb cymegion a all achosi niwed i ni. Rydym yn mynd i wneud arbrawf rhithiol neu virtual. Mae ysbryd prawf ar gael sy'n newid lliw pan fydd rhai cymegion yn bresennol. Rydym wedi creu cwis i chi weithio drwyddo trwy ddefnyddio'r gwybodaeth sydd ar y sleidiau nesaf. Mae'r cwis ar ein gwefan o dan y fideo hyn.